Hopi contento cada bes cu nos mira cu nos hobennan ta haci uso di e siguiente y segundo oportunidad tin biaha den bida, ta haci nos hopi contento y contento cu e trabou cu Jesse ta haci, cu e base di Marina Real ta duna nos e sosten pa nos por ehecuta e programa aki. Awe cinco hoben ta haña certificado y esey ta mustra cinco hoben cu na un momento crucial den nan bida a dicidi toch di busca un forma pa duna formacion, un oportunidad tambe pa locual por yuda nan den nan siguiente desaroyo, etapa den nan bida. Ya, no ta un trayecto facil, no. Dus prome fase ya caba bo tin hobennan ta sali afo. Mi tin cu bisa cu tin ora hobennan ta sali afo no pasobra cu nan nan a mal comporta of algo asina. Tin hobennan cu e trayecto prome fase toch ta ta sacudi nan un tiki. Nan ta haya mas mas bista kico precies nan kier haci. Por ehemplo, e gruponan aki nan mes tabatin hobennan cu a sali afo di prome fase cu e trayectoria cu nan ke sigui traha toch traha y tambe prepara nan mes pa e opleiding militar. Tin otro hoben cu a dicidi, Bo sa kico toch mi ta keda, mi kier mas experiencia toch den e e oefeningnan militar y kico ta come bebe den e parti militar y nan a keda. Dus asina ta pasa ta cu tur grupo e ta pasa asina kinan cu nos tin hoben cu ta cay afo pero nan no ta toch bo bisa cu nan no ta bay cas bek nan ta keda sin haci nada, nan ta bay nan ta stop pa un motibo cu sea nan ta bay traha of nan a dicidi cu nan toch nan ke bay school bek y nan ta bay haci esey. Honestamente mi tabata bayendo school y ya despues di school mi tabata haci par di side job leu leu pero mane bo sa mi no tabatin echt un motive mane un motivacion pa mane bo sa pa bay dilanti mane bo sa mi no tabata sa ki mi kier a haci den bida ainda. Mi tabata haci basketball si mi tabata train hopi mi kier a mi kier a bay duro den esey pero mane Akinan den Aruba no ta a haña oportunidad den den basketball si bon. Den deporte. Aha. Ok. Anto skol, kon ta ta bayendo ku skol? Skol, mi ta bisa bo honestamente e tabata ah e tabata bai ariba bai abou, bai ariba bai abou. Mi tabatin potencial si, hopi hende a bisa mi mi tabatin potencial pa kaba skol pero ami di mi mes ya en bo sa mi no ta sa kiko mi tabata kier. Dus manera bo sa, mi tabata gewoon bai skol djis pa bai skol. Awor kiko ta bo planes awor aki kaba? Awor aki mi planes, awor aki mi ta bai kaba SVT sowiso, awor nos ta bai, awe nos ta bai kaba, awe ta nos sertifikat i ya despues di esei nos mi ta bai ya mi a kaba ku mi GED kaba tin na international school dus mi a haña mi degree, English degree i awor mi ta djis planeando pa wara te ora e momento yega pa mi drenta EMB.